croeso nôl I Stadiwm Tekkers. Dyma Huw, Heledd a fi, Lloyd. Croeso I Tekkers! Ei, ni wedi cyrraedd rownd olaf gyfres. Ac ar y chwiban olaf, bydd un tîm yn dathlu. Ia, ac mi fydd un ohona ni'n ennill brwydr y capteiniaid. Fel arfer, mae gennym ni 5 gêm bêl-droed wirion I brofi Tekkers yn ser ni, a fyddwn ni'n gorffan trwy drio dymchwel y wal goch. Tîm oren, da chi eisiau cwrdd ar tîma? Be amdano chi, tîm glas? Dyma nhw. Chwaraewr midfield y tîm ydy Curtis, sy'n rhoi sgôr Tekkers o 11 allan o 10 i'w hun. Phoebe sy'n nesa, ymosodwr sy'n cefnogi Caerdydd ac Aaron Ramsey. Dyma Tristan, fo ydy Virgil van Dijk Ysgol Aberdâr. Ac yn ola, Caleb, mae o isio ennill, efo sgôr 100 allan o 10. Fel lot o sŵn i'r tîm oren Ysgol Aberdâr! Osian ydy golgeidwad y tîm glas, a mae o'n edmygu sgiliau Darwin Nunes. Yn yr amddiffyn, mae Scarlett, a mae hi'n fan Man U. Sasha ydy hi, ac mae hi'n gwibio lawr yr asgeg fydda Son Hunming. Ac I orffan, Catrin, I sgôr Tekkers hi, 11 allan o 10 eto. Rwy'n croeso i'r tîm glas Ysgol Caer Elen! Mae'r headband yna yn golygu busnes. Ydych chi'n mynd I ennill? Wel, tîm oren, mae nhw'n hyderus. Ydych chi am ennill heddi? Mae gennym ni 2 dîm hyderus iawn heddiw yma. Ond cyn I ni fynd i'n pellach, mae eisiau dewis pwy ydy'r capten heddiw. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis? Dewch I ni weld ta pwy ydy'r capteiniau ar gyfer y rhaglen olaf. Mae'n I ddechrau efo'r tîm glas. Wel, mae'r tîm glas yn hapus efo Heledd. Pwy ydy capten? Y tîm oren? Lloyd neu Huw? A dyna ni, y capteiniaid wedi cael I penderfynu. Sut ydych chi'n teimlo I fod yn capteiniaid ar gyfer y rhaglen ola? Dwi'n mor hapus na nhw, fi ffili aros. Hels? Mae'r pwysau ymlaen, ond fi a'r tîm glas yn mynd I ennill y rhaglen yma. Gawn ni weld am hynna. Dewch I ni ddechrau efo'r gêm gyntaf. Y gêm gyntaf ydy'r goli sy'n herio sgiliau syth i'r tîma. 5 pwynt am bob gol. Mae gennym ni gêm wan sy'n profi Tekkers seithi yn tîma ni. Mae gennym nhw 90 eiliad I sgorio gymaint o gols a phosib, a wedyn mae'r tîm arall yn mynd I fod yn helpu Gary man hyn I drio stopio'r peli rhag mynd I mewn i'r gol. Heledd, sgynnych chi dactic ar gyfer y gêm yma? Scarlett, be da ni'n mynd I wneud? Ni'n mynd I seithi am y corneli, achos mae'n anodd i'r gol I cyrraedd yr corneli. Dyna ni, hawdd Huw I fod. Reit, 3, 2, 1... Dechrau da yna. Mae sgiliau syth i'r tîm yma'n dda. Mae'r headband yn gweithio bod Tekkers da iawn. Gary, ti fod I safio'r gols? Tlaen. Gary. Sawl
gol arall nhw'n chi sgorio. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Roedd cefn yr hwyd fel macined i belu'r tîm glas. Gol ar ôl gol. Maen nhw wedi gosod y safon yn barod. Am ddechrau arbennig i'r cystadlu fyna llwyth o gols gan y tîm glas. Lloyd, ydych chi'n mynd i wneud yn well? Wrth gwrs bo ni. Caleb, beth yw tactegau ni? Taro corneli ac bod yn gyflym gyda saethu. Swnio'n dda i fi. Reit, wel, Swnio'n dda i fi. pob lwc i chi tîm oren, gewch chi ddechrau mewn 3, 2, 1. Gwyliwch eich gilydd, boys. A ni, i'r gorneli, Tef da iawn gan Gary fyna. Brysiwch, os yna'n amser i wastraffu. O, am ysgyn. Shot! Maen nhw'n sgorio bob dim, wan. O, pêl i'r stumog i fi. Dwi'n oce. No, dim ar y Gary fyna. Siot! Dig eiliad! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Targedu'r corneli o tactica'r tîm oren, a dyna wnaethon nhw i ennill sgôr uchel iawn. Wel, dechrau da iawn gan bawb o fanna. Dewch i ni weld beth yw'r scores ar ôl y gêm gyntaf yna. Na ni ddechrau efo'r tîm glas. Ydy'r tîm oren efo mwy neu lai o bwyntiau. Dewch i ni weld. Sgôr y ddau dîm ar ôl y gêm gyntaf, Aberdâr 95, ond Caer Elen ar y blaen am rwan efo 100 o bwyntiau. Da ni ar y blaen ar ôl y gêm gyntaf. Rhydian, be nathon nhw'n dda? Popeth. Roedd yn shots da ac roedd Gary'n mor dda hefyd. Oedd yna gymaint o saves gan Gary. A be ti'n meddwl maen nhw angen neud yn y gêm nesa? Dwi'n meddwl bod maen nhw eisiau gweithio gyda'i gilydd ac gwneud y gorau gyda'i gilydd a cydgweithio. Glas ar ôl 3. 1, 2, 3, glas! Reit te, Iestyn. Dim ond un gol sy'n gwahanu ni yn y gêm gyntaf. Sut ti'n teimlo? Drist. Pam? Just drist, cos fi dim hoffi fi'n gonna ennill. Ni'n mynd i ennill. Fi'n meddwl ni'n mynd i ennill. Dim ond un gol oedd yndi. Mae dal yn agos. Sut ni'n mynd i ennill gweddill y diwrnod nawr? Dwi'n meddwl ni angen gweithio gorau glas ac gweithio gyda gilydd, a level up a rydyn ni'n mynd i ennill. Ydyn ni'n mynd i ennill? Nesa, yr hanner gynta a twll mewn un. Y gêm driblo wirion, lle mae para o bob tîm yn taclo cwrs rhwystra tra'n sown diw gilydd. Wel, da chi gyd yn gwybod sut mae'r gêm yma'n gweithio byn hyn. Mi fydd yna 2 o bob tîm angen driblo'r bêl drwy'r cwrs rhwystra, a wedyn maen nhw'n cyrraedd y diwedd, lle mae angen gwneud penderfyniad pwysig iawn. Gawn nhw unau basio'r bêl i mewn i'r twll am 5 pwynt. Da iawn, Heledd. Neu am 10 pwynt, chipio'r bêl i mewn i'r rhwyd. Da iawn, Lloyd. Pwy sy'n mynd i gymryd rhan? Caleb a Curtis ydi chwaraewyr y tîm oren, a Catrin a Sasha sy'n gystadlu i'r tîm glas. Mae'r amser yn dechrau mewn 3, 2, 1. Help. Come on, boys, reit drwy'n ddifolion. Rwy'n bob un. Da iawn, boys. Patrick iawn. Tekkers da, dyna Lloyd. Mae nhw'n hedfan ar y cwrs. Reit, cyd chi'n mynd, pa'n chi'n mynd? Gofalus o ge. Ofa chi. Reit rhawn, boys, reit rhawn. A chi ffordd rhannu'r driblo. Mae sgiliau driblo'r ddau yma'n dda. Nath Curtis ddeifio fydda chwarae o rygbi, ac ydy, mae o'n cael gafal ar y bêl dan y rhwyd.
Mae'r fasgiad yn achosi problema. Paid o ffordd i TV, Huw. Dwi'n meddwl bod Lloyd yn hapus iawn efo fi. Mae'n ddau yn y driblo, mae'n Go. O, dan yr oed. O, maen nhw'n sound like... Gwan. Ei, Lloyd, nes ti symud y fasgiad? Dim twycho, please. Un mwy, go on. I'n pen na. Bala. Brysio, boi. Amser un arall. Barod i Amser un arall. Deg eiliad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No! Da iawn, tîm Oren. Tekkers driblo da'r tîm oren a deifio gwych gan Curtis dan y rhwyd. Ond y fasgiad a'r chip ola yn achosi cur pen. Iawn ta, gwch chi ddechrau mewn 3, 2, 1. Da iawn. Rownd fama. Tîm glas. Driblo tactics iawn o fanna. Dechrau gofalus i'r tîm glas. Da iawn, tactics iawn. Go. Rwyd, nefyd. O, dim problem efo'r fasgiad i Catrin. Reit round, boys, reit round. Gofalus. Ia, gofalus genod. Gwrandwch chi ar eich gapten. Na ni, genod. Arbennig! Mae'r syth yn arbennig yn y genod. Da iawn chi genod, dal i fynd reit rhwng bob un. Shot! Ydyn nhw'n sownd dan y rhwyd? Ei, mae eisiau chi sleifio'n gynt. Brysio! Hat-trick o beli yn y fasgiad. Gofalus, amser bwysig. Wow! Brysio, come on! Deg eiliad! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Y tîm glas hefyd yn dangos sgiliau driblo dawnus ar y cwrs. A'r genod yn dewis mynd am y pwyntiau ucha drwy chipio at y fasgiad. Ymdrech arbennig gan y ddau dîm y fanna. Ond dewch i ni weld be di'r scores ar ôl y gêm yna. Awn ni draw at y tîm oren gynta. Reit, tîm glas, be di'ch pwyntiau chi? Mae'n dal i fod yn agos rhwng y ddau dîm. 130 pwynt i Caer Elen, ond dydy Aberdâr ddim yn bell y tu ôl efo 120. Reit ta, mae'n amser rwan am gwiz roc a rolio! Yeah! Byddai'n gofyn cwestiynau, a mi fydd bob atab yn cyfatab i unau gardyn melyn neu gardyn coch. Os ydych chi'n gywir, gwch chi 5 pwynt. Wedyn, mae'r pwysau ar y capteiniaid. Os di'r fans wedi atab coch, mae eisiau'r bêl lanio ar un o'r cylchoedd coch yma. Os di'r fans wedi atab melyn, mae eisiau'r bêl lanio ar un o'r cylchoedd melyn. Os ydych chi'n teimlo? Fi'n teimlo sori, Hells i fod yn onest. Fi wedi ennill pob gêm roc a royal di'n chwarae. Wy, dwi'n yn siŵr. Gawn ni fynd VAR i jecio hwnna. Dwi'n yn siŵr. Reit, llai o'r ffrio na fyncw. Dewch i ni ddechrau y cwiz. Caer Elen, y cwestiwn gyntaf chi. Pa fath o anifal sydd ar fathodyn Brighton and Hove Albion? Os ydych chi'n meddwl aderyn, dangosiwch gerdyn melyn. Os ydych chi'n meddwl pysgodyn, dangosiwch gerdyn coch. Ydych chi gyd yn meddwl aderyn. A ydych chi'n gywir! Heledd! Na. Gwna bwar o fanna, Hel? Na. O! O! Ydy'n dod nôl? Ne! Reit, sa.
Aberdâr. Mae un o glybiau Sheffield efo diwrnod o'r wythnos yn yr enw, ond pa ddiwrnod? Os da chi'n meddwl dydd Mawrth, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl dydd Mercher, cerdyn coch. A da chi'n gywir! Lloyd! Lloyd hefyd. Gormod! O! Na! Caer Elen. O bal wlad, daw Rasmus Hoyland. Cerdyn melyn os da chi'n meddwl Denmark. Cerdyn coch os da chi'n meddwl yr Iseldiroedd. Yn amlwg mae gynnon ni fans Manchester United yn fan hyn. Denmark di'r ateb cywir! Na. Hey. O, helo! Luke oedd yna. 2 allan o 2 hels. Reit, mae'r rapiwr Stormzy yn berchen ar ba glwb. Os da chi'n meddwl Charlton Athletic, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl AFC Croydon Athletic, cerdyn coch. Da chi wedi mynd am AFC Croydon Athletic. A da chi'n gywir! Da iawn Aberdâr. Off yr ochr. O, mae'n aros wrth yr ochr. Ydy'n meddwl. Na di! O, Lloyd Lewis. Reit, Caer Elen. Pa glwb oedd y cynta i ennill 100 pwynt yn uwch gyngrau'r Lloegr? Os da chi'n meddwl Lerpwl, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl Manchester City, cerdyn coch. Da chi'n dweud Manchester City. A da chi'n gywir! O, na! O, Heledd. O! Heledd! Aberdâr, heblaw am Messi a Ronaldo, pa chwaraewr arall enillodd y Ballon d'Or rhwng 2008 a 2021? Os da chi'n meddwl Luka Modric, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl Gareth Bale, cerdyn coch. Da iawn chi, da chi'n gywir! Stop, os yn ôl. A mae Lloyd wedi gadael y stadiwm. Reit, pa chwaraewr sydd â maes awyr wedi enwi ar ei ôl? Os da chi'n meddwl Cristiano Ronaldo, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl Kylian Mbappe, cerdyn coch. Da chi'n gywir! Come on, Hel. Melyn, ti'n mynd am Heledd? Melyn. Beth yna, byd... Aberdâr! Mae Lloyd yn cael un cyfle arall. O bawlad, daw Darwin Núñez. Os da chi'n meddwl Uruguay, cerdyn melyn. Os da chi'n meddwl Portugal, cerdyn coch. Da chi'n gywir, da iawn Aberdâr! O, hei, aros yn hyn. Lloyd, dwi ti ddim yn frenin ar y gêm yma ddim mwy, boi. Mae'n amser coroni Heledd yn frenhines newydd. Roc ar olio. Lloyd, be ddigwyddodd, mes? Sa'n siŵr. Gormod o pwysau. Reis, da ni'n dweud dim mwy am hynna. Dewch i ni weld be di'r scores ar ôl y gêm yna. Awn ni draw at tîm Aberdâr gyntaf, dwi'n meddwl. I gael 40! Da iawn, 10 pwynt hynny. Caer Elen, be di'ch sgôr newydd chi? 160 o bwyntiau Ysgol Caer Elen ar ôl gêm 3, 140 i Ysgol Aberdâr. Yr ail hanner sy'n nesa, a chyfle i weld pa mor dda mae saves y goalies yn cydbwyso. Am bob arbediad, mae'r chwaraewyr yn ennill 5 pwynt.
Yn y gêm nesaf yma, fydd angen i'r goalies gadw cydbwysedd a trio peidio disgyn oddi ar y platforms pink yma. Wedyn mi fydd capten y tîm arall yn saethu peli tuag atyn nhw o'r ball launcher. Ond pwy sy'n cymryd rhan tro yma? Ni angen rhywun sy'n dda yn y gol. Pwy sy'n gallu chwarae? Fi'n credu mae Tristan yn gallu fynd mewn y gol achos mae'n dda a dal y pêl a mae'n dal yn deifio. Reit, chi'n hapus i Tristan chwarae? Ydw. Rwy'n ni ddweud Tristan ar ôl 3. 1, 2, 3, Tristan! Pwy sy'n eisiau neud hon? Mae Osian yn chwarae mewn gol, a mae'n rili dda mewn gol. Osian, wyt ti? Ydw. Pwy di dy hoff goal i di? Probably Alison. Achos mae'n chwarae Lerpwl. Mae ti'n cefnogi Lerpwl dwi'n cymryd? Ydw. Reit, gobeithio fydd Osian yn safio fel Alison. Osian ar ôl 3. 1, 2, 3. Osian! Reit, Tristan sy'n cymryd rhan gynta. Pam bod y tîm di dewis chdi, Tristan? Fi'n dda deifio a fi gyda quick reflexes. Reit, ar ôl 3. 1, 2, 3. Yeee! Neidio, neidio, neidio! Boi, Rwy'n ar y platform, rwy'n ar y platform! Rwy'n ar y platform, gyflym! Mae'r peiriant yn cyflymu. Da iawn i chi. Da iawn, gyflo cadar yna fanna gen Tristan. Dave y gyfres yn mynd i Tristan. Ag eto, Da, Tristan! mae o'n gwneud yn siŵr o hwnna. Gawn ni weld yr o Dave sgora Tristan unwaith eto. Sefs gwych gan y tîm oren y fanna, ond Osian, pan bod y tîm glas wan, di dewis chdi fod yn y gol? Achos fi gallu dal y bil yn dda. Wyt, dilo cadarn, reit. Ti barod amdani? Ie! O, mae o'n barod, boys. 3, 2, 1. O, anwcus, Reit, anwcus. O, Osian, bas. Da iawn, dilo da. O, Reit, Osian, mae'r peiriant sy'n cyflymu, mes, mae o'n cyflymu. O, dim ar y platform, Os. Lloyd yn twyllio Osian. Tactics, Lloyd. O, anwcus. Mae rhaid aros ar y platform, cofio Os. Da iawn. Gyd ar ôl. Gyda chdi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Osian yn arbed peli o bob cyfeiriad, ond pa wahaniaeth fydd i'r sgors? Da iawn i'r ddau dîm y fanna, Osian a Tristan, goalies y dyfodol y fanna, swn i ddweud. Ond, be di'r sgôr ar ddiwedd y gêm yna? Tîm oren chi ath gyntaf, felly be di'ch sgôr chi? Tîm glas, be di'ch sgôr chi? Caer Elen yn ymestyn y bwlch efo 250. 215 i dîm Aberdâr. Dyma'r rownd ola, y wal goch. Y nod i'r tîma, taro gymaint o frics allan o'r wal a chasglu'r pwyntiau. Ond mae gan rei o'r brics pwyntiau minws, felly rhaid iddyn nhw drio osgoi rheina. Fedrith bob dim newid yn y gêm yma. Mae'r tîm i gyd yn cymryd rhan yn y gêm yma a'r capteiniaid hefyd. Felly, Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Tîm oren, ydyn ni'n barod? Ie! Reit te, ni'n barod. Mae'r amser yn dechrau. Mewn 3, 2, 1. Dechrau arbennig yma na. Boys! Lygu ar dan tîm oren. Oren! 50
Lwcus. O, na! Hwna heb syrthio felly ddim yn cyfri. Ma'n cyfri wan. Pwyntiau meinws cynta'r gêm. Ond, os na fwy i ddod... O, mae hwnna'n gwneud boi'n dŵr. Mae'n canol. Mae'n dal yn gyda ni. 10 eiliad. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lloyd ac Aberdâr yn gwneud yn dda, ond faint o bwyntiau na ddisgyn iddyn nhw? Ydyn nhw wedi llwyddo i leihau'r bwlch a churo Caer Elen? Saethu da iawn gan y tîm oren yn fanna, ond mae lawr rwan i'r tîm glas i orffan y cystadlu mewn steil. Pob lwc tîm glas. 3, 2, 1. O, beth ydy wedi cadw'n isel? O, crieg yn o 3, boys. Dwi'n offra. O, Hels! Ti di taro bwyntiau minws! Sori. Ni wedi fynd yn fanna. Ar i uchel. Heledd! Mae'n rili arod! Waw! O, bron yn mynd! O, na! Dewch i'n glas, dewch i'n glas! A mwy o bwyntiau minws! O, mae hwnna wedi mynd yn barod. 10 eiliad! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Y tîm i gyd yn cyfrannu'n wych a llwyth o frics yn hedfan allan. Cyn bod Osian yn taro'r jackpot efo cic ola'r gyfres. Tekkers! Wel, am gystadleuaeth a hannar, dewch i ni weld be di'r scores terfynol. Reit, awn ni at y tîm oren gynta. Dewch i ni weld be di sgôr terfynol y tîm glas. Caer Elen sy'n cipio tlws ola'r gyfres efo 375 o bwyntiau. Sgôr Aberdâr, 310. Da iawn hefyd i Ysgol Aberdâr. Ia, ond be mae hynna'n gwneud i dabl y capteiniaid? Mae'n hollol gyfartal yn gêm y capteiniaid. Heledd a fi yn rhannu'r wobr efo 5 pwynt yr un. Ha, Lloyd, ymhell ar ei hôl hi. Dim ond 2 bwynt gath o. Gwell hwyl tro nesa, boi. 5 gêm i Heledd, 5 gêm i fi, a 2 i chdi yn anffodus, Lloyd, sy'n golygu bod chdi'n cael y swydd o roi'r medalau i ni. Sori, ond mae hyn yn brifo. Da iawn, Heledd. Da iawn ti. Heledd! A hefyd, Da da iawn. iawn Huw! Diolch. Diolch. Reit, mae pob y rhaglen Tekkers ar gael yr esbyd clic a BBC iPlayer. Ewch i ddal fyny nawr. Ia, diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio. Ta-ra fawr! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stunsh. Be?